Tá muid a gáil duine beag a dhéanais amach as fabric. Ní hastíon mór an wet. Tastíon glú, tastíon snotha, tastíon sisúr, tastíon marcód agus tastíon réimse édaí nó réimse fabric. Nis nóí máta tú le gobar a sisúr, ní bhláirt ceiste chun ar ghine fásta súla chuneáil ar rudaí. Nis, tá duine beag an seo os mo chód gearthamach as felt. An chéad chéim ná, jaar me, haring me an duine beag ar fápéir agus an sin jaar me hímpel ar sin ar a bhelt. Agus ar a gí sin fuid me duine beag díntas felt. Anhá. Nis, gramo me sin ar a bápéir dáte. Agus bích neart glúad. Ná spára le glú. Nis, go háling tan duine seo is mór spórta duine seo. Nis tá muid a goil édaí chuir ar a duine seo. Nis, chun na héadaí jaar amach tasta an marcód. Mar sin, fá fabric, tá sean tíléine, sean bhrálín, gibal a bit tá caite thart timppla a tí. Ach a ríist chur ceiste chuna fásta sol an gáin tú i geara fabric. Nis, tarneomid báléide ar seo. Tá me cheappa go bhhaim sciirta tharint. Nis, tre cinálín dechar a bheith tarint ar abric ach má tharnaíonn tú ar an taobh eile ró seachas ar an maisiúchan ní eice duine be é. So ar a ghriim, ar a chúl. Tharnaíonn me an sciirta seo. Nis, níl seach a héasca le bheith tarint ar fápéir. Gearm amach a sin go cúr amach le mo hisúr. Agus ná bheith éoníim díirt faoin na línta tharnaíonn tú, mar ní eice duine be é. Sin an fá go darnaíonn muid ar chúl néada. Ní tharnaíonn muid díreach ar a maisiúchan. Nis, nó sin go háling sciirta gear. Nis, tá muid go le gléasa. Déting gúna. Chur ar mo ghine? Ó, nó sin go háling agus cris ar an gúna. Déting Strauser agus Gansi chur ar mo ghine. Tá sin go deas a hain. Déting sciirta agus blús. Tá blús brawn seo. Agus crapír. Tá me cheappa go gurú me sin ar mo ghine. Nis, mo bhlús. Neart glú, dála má glú. Agus gramo me de sin. Agus tá crapís chola hórtar. Agus an sciirta til le glúim. Nis, nó sin go hálainn. Nis, tá mo ghine cinálín muil. Ní bhláirm grúige chuir ar nó ara. Nis snotha. Tarniú me macha seo, pís a fada, agus gotha me fille. Fill agus fill ríist. Nis. Go hálainn. Glú. Agus gramo me an grúig ada seo ar mhór a cín. Me heb go cailí na tamsa. Agus tarniú me édan, súla, srún, béal agus málaí. Go hálainn. Nis tá bróga jaar amach, tá lámhaoiní jaar amach, scarf nó hata, féit tú gáil maisiú hímpel ar do ghine, agus ba bhrá lumsa sampla go ducha d'oibre a eiceáil in seo.